Warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor tamám Ruáingga báiyain ól, Allah taala onoráre hár kisímor perecanittú hefazot gorouk, ar koumi, milli, wotoni hédmatoré bicí bicí anjam dibálla toufik ata gorouk, Allahumma amin. Aññí Moloi Mustak, aziya 11 tarík, 5 mas, 2023, bicíbbare tamám Ruáingga koumor muúntu ekkán zoruri ar muktosor hotá loiyaré házir óiyi. Yían ki buli hoilé, aijja haillar bútore ziyán Ruáingga koumor sáñte ekkán bicí dhoóñr mosola pec aiccé, yían óiye dé Arkanor mazé Ruáingga wapes firi za. Yíanor mutalek añára ARSA ye nizor báfadde eradaré zahér gorír, ke añára koumolla buli aré ki saidde. Furá Ruáingga koumottún yían buzí rakón saá, ke Ruáingga koumolla buli aré Arkanor mazé firi za, hotá yían añára yó sai. Lékin yían hondila, yían óiye dé furá Ruáingga koumottún izzotor sáñte Bormár mazé 35 koum zendila gorí aré roiyé, héndila torikar uore loi za foribóu. Ar hár hálotor mazé UN or torfóttu hefazotor zemanotor uore ówa foribóu. Kella buli hoilé, Arkanor zominor mazé añárar maa baf, dada dadi, ítara beggúlun bosóra bosóri óite Arkanor bácinda adde girós. Héndila uggúa koum nizor zominor mazé zaiyaré meémanor dhoilla goríyaré keéngorí zindigi goríbou? Ar Arkanor zominottún añára niillí dé kúcir sáñte añára niillí dé noó, bólke 70 bosór óite hámica zendila zulúm ókkol gorí gorí Bormá zalem hókumote añáráre barbar híjorot gorónor uore mojbur goijjé, yían toó fura duniyair mazé honíyottú luwaiya nái. Ar ehón Bormáye zibá néki añáráre fírai loi zaibálla buli saár, yían añáráttu bicí bála gorí aré zani rakón saá dé ki, yían hítar furana dúkar dhoilla, yían ekkán tar noiya dúka. Ar hámica dúka doón toó yían hítar ham, ar híte uggúa boro misá dúkabas. Ar híte yían kiyólla gorór buli hoilé, onoráttu zana asé, e macór 24 taríkor mazé hítattu ICJ r kuúçor mazé uçá foribóu, ar sokto hókum lamibóu dé híanor sámna gorá foribóu. Etólla híte kuúçor mazé zaibar age endila ekkán Ruáinggar sáñte bálai deháiyaré kuúçor mazé házir óibálla saár, ziyán kuúçor mazé pec goillé hítar kes hálka óit fare. Yar baade e macór 5 taríkor mazé Bormá Bangladec miliyaré Ruáinggar uggúa gurúforé Ruáingga ókkol wapes loi zaibálla, kemoré cek goríbálla buli Arkanor mazé ainníl. Lékin alhamdulillah, Bormár búla buthkír mazé hítararé aní nofaré. Ar hítara Ruáingga Arkanor mazé geranthi sára wapes aiyónor surotor mazé Ruáinggalla buli ki ki muckilat ókkol asé dé, híinor hákikotoré zahér gorí diyé. Hétolla añára hé báiyain ókkolor bicí cúkuriya ada gorír. Yar baade aññí tamám Ruáingga koumoré e hotágan hoiyúm, onorá hotá yían monot raikkó, Ruáingga wapes zonor mazé Bormár sáñte Ruáingga koumor hodún dúkabas, dui nombori koumoré bicí hoóiya lidhar ókkol, héndila ar kessú Bormár failla tabbá ókkoló cámel asé. Hétolla buli aré hítarattú bicí úñciyar tákiba. Ar aññí yíano waze gorí dir, tuáñra koumoré bicí háiyo dé lidhar ókkol, ar oinno oinno decór mazé sitizensip loiyaré, ar nizor bou fuaindór mustakboloré baáir decót lagai félaiyó dé, héndila hodún tuáñra manúic. Hétolla tuáñrattún Ruáingga koumor nosíbat dé mustakbolor fáisala goríbálla honó hók nái. Ruáingga koumor mustakbolor fáisala Ruáingga koume goríbou. Alhamdulillah, Ruáingga koum foóilar dhoilla nasómoj nái. Yar baade akhérittún aññí Ruáingga koumor omukóle siyasotdan ókkolor cúkuriya ada gorír, ze tará ekláasor sáñte Ruáingga koumor bálailla buliyaré hédmot ókkol gorí aiyór. Acá gorír héndila Ruáingga koumor bálailla buliyaré muúmikká yó báfa sinta gorí zaiba. Eddúr loiyaré aññí hotáre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.